ua e whanua le whatama soali inga Samoa. Wau whaiva mō tiu te naro whaiva ia ile nei aso. E maise fo ile whanau sa ngai ma o. Ai o maia se o tātou a leanga whatasi. Se i mo mori la palapo malo e sula le lofa ma leanga le leo le atua. A wā o te tau lava lea maono mea i le tangata. Se o tātou sis whatasi le fu o le manu malo ke riso. I le suafo le tama ma le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le vi inga o le atua tātou te pese ai. Ia whatasi le li mautou, ia whatasi fo ia molo ngana. O le folafulanga li tala le leia le ali, mai le evangelia pa ia mataio. Le atuae, ia vi ia oe. I lona mata upu e ono, o te folafola le fai upu e fitu, e whapa mai le sifun ma le limu. O le matua le tala le lei, ia whapea o tau, ona te talo. A o tau te talo, a wana i tau tū ia o tau upu, e pei onu ese, a wā whāte i la tau, o le tele o la tau upu e talia ai i la tau. O le nei, a wane o tau whapei o i la tau, a wā o si la fia e lo o tau ta mā mea o tau mā titi vai.
a o le iole atu o tou ia te ia. O le nei, ia whapea o tou o na tatara. Lo mātou ta mai o ile langa. Ia pa ia lo suaf. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangano ile lalangi e peo na whaia ile langa. Ia e fōa i mai a te mātou ile aso nei. A mātou mea ai e tau maleas. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou un sala. Peo i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu. Ie wangale anga mai a te mātou. Aua fōi e te teite ina i mātou le whao so songa. Ia e la vea i a i mātou ai le leanga. Wā a whaitou te whamangalo i nātu tangata i a lātou ang sala. E whamangalo i na fōi o tau e lo o tau ta mā o i le langa. Ai a whaitou te le whamangalo i nātu ang tangata i a lātou ang sala. E le whamangalo i na fōi e lo o tau ta mā a o tau ang sala. O le tala le lei a le alii, ia vi ia oe le alii ia Iesu Keriso. Le aso anafi na tātou tala noa ai, tātou mata ai le mata mofie, o le ola ina o le whaitaulanga i le whaatinonga o ngā luenga alofa. A o le aso le nei, o leo o tātou whalangolongo, i le tāpenanga Iesu o lona ua apostolo, i le whata o tonga o le tatalo e tatau o na tatalo ai. A wā ua whapena o na au ngani atu le wā apostolo i le alii. E a o ia i la tō i le tatalo. Samoa mo le tātou pulea. O le tatalo na vaia, o le tāpenanga lea, ua whapena o na tūmai ai tātou. Tātou te tala noa ai i lo tātou atua. O lona winga o le mea o lo fina ngalo i ai i lo tātou wali i pe o na whapupula i da wapo solo i le nei aso. Ia vea i tātou ni tangata e tatalo i le nganga o le whamaoni. E ala i lo loto a toa e tuina i lau tatalo o lo mafau fau ma lo tangata ato. Ona o le teimi lea o lea ua lua whewhasoa i ai ma le atua e ala i le folasia o mea umalava e whapena o na taoto i langa tonu i na ia momoli ai le tātou whaafitai, momoli ai le tātou wanganga lo te salamo mo lana whamangalonga e meise o mana onga tātou te whapena o na mana o mia ai. A o lea lava uaftalai le tātou wali, a o le i tau talo tātou ngutu tulau, o leva o na sila fia e le atua mea i o tau fina ngalo mani o mātou loto, tātou te mana na oai. A o lea nganga a toa, i a vea i tātou moni tangata, e toa anga e te talo ma ia whapena o na whaia ina ia mawhai ai o na wholasia i lumo le atua o tātou whanau naunga ma mana o. Tasi lea vaenga wa mata o na whapena o na le whaatinoina i te tonu o ainga pe o na masani ai Samoa mai aso ia. O le te talo whaatasi o ainga ia fiafi. E mo mori ai le whaafitai i le atua ina waiu ma le manuia fe au mga luenga whai o le aso ma le aso. A pe le whanau sa whea ngai ma o. A leo to e whamanatu mai i le aso le nei mo i ta ua. Ai a vea foi o se isi ta penanga mata mo fie o le tātou whai ngā malanga le nei vai tau sanga o le whangafu. Le tātou puleanga i aua nei ngalo ia i tātou. O le tatalo tu tasi ale ekalesia. O le taulanga pa ia o le misa. O le ala fo i lea. Fatu langa ia le ekalesia le matangofia o le nei. Sauninga o le tatalo fatasi ai o le nuu o le atua o lana ekalesia. Se i whafafonga au whetalai mai le atua e ala i lana upu. Ai se i o tātou tāpena i fo. E tādi sua a wā. Sakla meta pa ia i lona tino malon toto. Le nuu o le atua. Ta pena ina e le atua me sili mo tātou. Tātou fia e o i ai. Tō anga e o i le taulanga pa ia o le misa. Tō anga e whaatino. Tālo sanga
ina ia whapena o na vi ia ai le atua te tonu o tātou ainga. A mata mea uma i le te talo whamanuia mai le atua i mea tātou te whai. Le ne vai tausanga ia whapena na vea i tātou ni tangata fia fia e ofo ina o tātou tangata i le atua e ala i te talo whapena o na tātou whatino ina. Ina ia maua iso tātou manuia. Amen. Se o tātou te talo. Le atua mamana e lo mātou te mā. Ua whamalo whaftai lo walofa malo wanga le lei. Wa o lea lava ua whapena o na whai wina le nei aso i le manuia. I whi au mga nuenga sa whianga iaisi o mātou o tunu atoa ma le mātou puleanga. Le whanau sa whianga i mawa onga. Whamalo whaftai. I lava na mātou la ngona le malanga le malima le oti nisi o a inga i tonu si o mātou o tunu. Ai peta. O mea umaia wa e tāpenaina. O mea le leima mea māta mofi. O mea sili mo i mātou. Ma lo whaftai lo walofa. Wa e turi lo ina i pea i mātou. I le aso ma le aso. O le mātou te talo whamu mole. I e alofa whamangalo Samoa. Pe a whai wa le tonu sa tū ma seanga au ni upu e whapena o na talanoa ai ma whasoa i ai. Whamangalo se o mātou puleanga ni o mātou se ma ni o mātou whane tonu. Wa i tui ai mātou le whatinonga o le mātou tautua a wā lau fio e ala i lau e kālesia. O le mātou te talo lea li ie o mamalu mai le pongi sa. Sa uni lau atunu e tā oto ma whai malolong. Mātou te talo i lau fio malutia i mātou i le i afu lau tele o lau alofu. Ne ia manuia i whai ngā malolonga a lau whanau. Ala whai ai le aso mua tai au. Whatino ti ute ma whaiva mga lue ma whai. Whanau whia ngai maa onga. Li ia le atua ono lo alofa ma lo wanga le lei. Mātou te talo i nei vai tau sanga o le amatalia. La mātou mata ma le mori mawina. O lau tāpenanga na e ua anga tuai i au pupua ngā ma lo maliu. Ma lo toi tū manu malo. Ono lo walofa i le tangata ina ia mwhai o na whāloina. So soni mai, na ia mātou tāpena whatasi ma lau fio. Ina ia mātou loa le mātango fio lo walofa. Na ia whapena o na whasifo i peo mātou loto. Na ia vea i mātou o ni tangata. Mātou te whamawalalo pe i luma o lau fio. Ia lo whangia, ia i lātou umalava o lo whātau tolia i tutonu mo tangase ngase. Mai se ta ma tai o se o lau e kālesia i le laulangi. Hope Francis. Ni e o atu iai lau whamalolonga ia te ia. Le mātou te talo lea li ie. Iai lo wanga le lei ta mamutina mātutua. Tonu a ainga. Whapea fo i le ai mapu i whangalele. Whamania ia i lātou. Le nāle mātou te talo. E ala i loula ma suafa Yesu o mātou wole ma wala awa tuai. Amen. O le viinga o le atua tātou te pese ai. Oh
le tatalo o le whamunianga. Ia I lunga o Samoa atoa ma le puleanga whaaki pipo Samoa pia. Whamunianga oe le atua le tama. Le alofa tu noa oe Yesu Keriso. Ma le maftanga whai pea ma oe anga ngapa ia. Nei e o i le whaavavau. I le suafo le tama ma le alo ma le ngapa ia. Amen.